Les jours passaient, et la situation de Kofi empirait. Sa femme dépérissait, toujours alitée, et chaque nuit, les murmures devenaient plus forts. Un soir, alors qu'il errait dans le village, il croisa une vieille femme. Elle le fixa longuement avant de murmurer. « Je sais ce que tu as fait. Mami Wata ne donne jamais sans reprendre. » Kofi, terrifié, tenta d'ignorer ces paroles. Mais les cris nocturnes le hantaient toujours. Des voix d'enfants résonnaient dans sa maison, comme des échos d'âmes perdues. Un matin, il se rendit chez le marabout le plus respecté du village. Ce dernier, après une longue incantation, plongea son regard dans le miroir sacré et déclara « Mami Wata t'a lié à elle. Elle t'a donné la richesse en échange de ta descendance. Ta lignée est condamnée à ne jamais avoir d'héritier. Et ta femme en paiera le prix ultime. » Kofi se mit à genoux, en larmes. « Que dois-je faire pour rompre le pacte ?» Le marabout le fixa, impassible. « Il n'y a qu'une façon. Retourne à la plage, trouve Mami Wata, et offre-lui tout ce qu'elle t'a donné, jusqu'au dernier centime. » Kofi n'hésita pas. Il vendit ses voitures, ses maisons, ses vêtements luxueux. Il réunit tout l'argent qu'il avait amassé et se rendit à la plage. La nuit était sombre, les vagues rugissaient. Mami Wata apparut, le visage toujours aussi envoûtant. « Je suis venu chercher ce qui m'appartient. » Kofi jeta tout son argent dans l'eau. Les vagues engloutirent les billets et les bijoux. Mami Wata sourit, ses yeux flamboyants. « Tu es libre, mais ce que tu as perdu, tu ne le retrouveras jamais. » Kofi rentra chez lui, désormais ruiné. Sa femme était toujours alitée, mais les murmures avaient cessé. Cependant, l'ombre de Mami Wata ne le quittait plus. Et chaque nuit, il entendait encore ses cris d'enfant, des voix qui le rappelaient constamment du prix qu'il avait payé pour une richesse éphémère.